Iyo, poso ang kan lai panuah sabulan kini ndak? Mak tepati janji mak, mak bao ang pai main ka Cinangkik. Iyo tu. Ini ndak saba dah nak main lah, Mak, sanang ati ni kini ah. Den main tu lah, Mak. Eh, ko, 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 ko. Ko ado pitih tu ang main di wahana beko yo ai. Tasarah ang main a se lah. Ko tu lanjo se, kok lapa paruik ang ko, tasarah ang balai. Banyak lai, Mak. Itulah tu lanjo ang kini nah. Deh, main lah, Mak. Nah, deh, deh, deh. Cinangkik Dream Park merupakan satu-satunyo wahana bermain terlengkap yang ado di Sumatera Barat. Selain lengkap, pastinyo safety dan aman untuk anak-anak maupun dewasa. Mulai dari wahana ekstrim sampai wahana untuk anak-anak ado di siko. Cinangkik Dream Park ndak hanyo ado wahana bermain, tapi ado villa dan water park bagai. Jadi cocok untuk keluarga yang ingin bermain sambil liburan. Pemandangan dari Cinangkik Dream Park pun rancak bana, bisa caliak Danau Singkarak dari ateh. Jadi ayo ajak dunsanak dan keluarga untuk liburan dan bermain di Cinangkik Dream Park yang beralamat di Singkarak, Kabupaten Solok, Sumatera Barat. Ko nan taragak dek ang, jak tadi ang nan jago lai. Puaso ang ndak? Sumbayang ni nah lah jam 3 ari mah.